គួរតែរៀនមុខវិជ្ជានេះឬក៏មុខវិជ្ជានោះគួរតែបើក business នេះឬក៏ business នោះគួរតែបន្តឬក៏គួរតែបែកបាក់គួរតែលែងឬក៏គួរតែនៅជាមួយគ្នាជាប្តីប្រពន្ធវល់ហ្មងឧទាហរណ៍មួយថ្ងៃទៅនិយាយជាមួយអ្នកនេះសម្រាប់ចិត្តយកនេះទៅនិយាយមួយនោះសម្រាប់ចិត្តយកនោះមួយថ្ងៃដូរមុន10ដងឯងគឺការសម្រាប់អានឹងគ្រោះថ្នាក់មែនតើវាកើតទៅជាជំងឺវិបត្តិខ្លួនឯងទៅវិញអញ្ចឹងបានថាជួនជាបើទៅបើមានជំរឹះមួយទី3ប្រមូលជំរឹះហ្នឹងយកមកដាក់លើតុកសួរយោបល់គេឲ្យអស់បងប្អូនមិត្តភ័ក្តិអីទាំងអស់ថាលើក្នុងចំណោមជំរឹះមួយទី3ហ្នឹងលក់មួយណាល្អជាងគេសួរយោបល់គេឲ្យអស់ហើយចុងក្រោយកុំយើងអ្នកសម្រាប់ចាត់ខ្លួនឯងអឺចម្លើយកខកោអញ្ចឹងចុះរើសយកកោមួយចុះចុងក្រោយគេហ្នឹងហើយពេលណារើសហើយប្រាប់ខ្លួនឯងហាមដូរអានឹងខ្ញុំបានគិតអស់ហើយខ្ញុំបានសួរយោបល់គេអស់ហើយខ្ញុំកាល់កលេមានន័យថាគិតអំពីផលប៉ះពាល់និងផលប្រយោជន៍រួចអស់ហើយអានឹងជាជម្រើសល្អជាងគេហើយទៅអានឹងទៅហើយបើវាខុសបើវាត្រូវកុំបន្ទោសគេកុំបន្ទោសឯងកុំបន្ទោសអ្នកនេះអ្នកនោះកុំដេកជេរស្ដីឲ្យខ្លួនឯងថានឹងខ្ញុំប្រាំងអស់ពីលទ្ធភាពពេកពេលដែលខ្ញុំសម្រេចចិត្តហ្នឹងខ្ញុំចាប់យកអានឹងខ្ញុំគិតថាត្រូវប៉ុន្តែឥឡូវបើវាទៅជាខុសវាជារឿងធម្មតាកុំស្ដីបន្ទោសឲ្យខ្លួនឯងចាប់ផ្ដើមជំរឿសមួយសារជាថ្មីហើយអានឹងបានអត់អញ្ញាញ៉ៃហើយបើសិនជាអន្តេអន្តាយវិលវល់ដូចជាយើងបើកឡានឲ្យដល់ផ្លូវបំបែកជា2ជា3ហើយយើងមិនដឹងផ្លូវណាទៅវាវល់ហ្មងអានឹងមានគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតតែក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកហៅថាមនុស្សវិមានវិជ្ជកិច្ឆាមានន័យថាសង្ស័យថាវាមិនដឹងថាត្រូវចាប់អីឲ្យពិតប្រកបហើយតែអត់ដឹងថាចាប់អីឲ្យពិតប្រកបហើយជីវិតអត់អាចទៅមុខបានឆ្ងាយទេវាវល់វល់ហើយធ្វើឲ្យមានវិបត្តិទាំងការងារវិបត្តិផ្លូវចិត្តហើយតំណាក់តំណងក៏មិនល្អគេធុញណាប៉ុណ្ណឹងជាស្អីទេអញមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃដើរទៅសួរគេសួរឯងរឿងធ្វើចេះធ្វើចុំមិនព្រមចេះម្ចាស់ការខ្លួនឯងអានឹងមកពីយើងគេហៅមនុស្សសាវ៉ាច្រើនហ្នឹងมันបានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតហើយក៏គេមិនសូវទុកចិត្តមនុស្សនឹងដែរបើសិនជាផ្លាស់ប្ដូរចិត្តមួយថ្ងៃមួយដប់ដងចឹងអញ្ចឹងចាប់មួយណាចាប់ឲ្យប្រកបប្រមូលព័ត៌មានឲ្យគ្រប់គ្រាន់ហើយចាប់ឲ្យជាប់ឲ្យធ្វើដំណើរឲ្យបានឆ្ងាយបលັດតផលយ៉ាងណាគ្រប់ស្ដីបន្ទោសគេហើយផាំងសាជាថ្មីមើលខុសបើល្អអានឹងយើងថាអឺអញរើសជំរើសហ្នឹងល្អបើមិនខុសរឿងរបស់ថ្មីមួយទៀតតាមមូលដ្ឋានសេចក្តីទុកភាកច្រើនរបស់មនុស្សយើងសពថ្ងៃនឹងគឺមកពីគិតច្រើនពេកចិត្តរបស់មនុស្សយើងមានតួនាទីសម្រាប់គិតនឹងឯងប៉ុន្តែថាបើយើងគិតញ៉ែញ៉ៃច្រើនពេកវាទៅជាទុកច្រើនទៅវិញកាលណាយើងចេះតែប្រមូលរឿងអារឿងអត់ប្រយោជន៍អារឿងក្តៅក្រហាយដូចថាយើងដើរប្រមូលសម្រាមយកមកទុកក្នុងខ្លួនយើងក្នុងគូក្បាលយើងអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងគូក្បាលយើងចាប់ផ្ដើមឈឺចិត្តរបស់យើងចាប់ផ្ដើមឈឺថាហេតុអីបានឈឺថាមកពីយើងយកអាហាររបស់ចិត្តហ្នឹងវាសិតតអាហារអត់គុណភាពសិតតរឿងក្តៅក្រហាយអារឿងមួម៉ៅអារឿងសាហាវកាប់សម្លាប់អីអញ្ចឹងទៅចិត្តយើងវារន្ធត់តាឬក៏ជួនកាលអ្នកខ្លះទៅវាព្រួយវាបារម្ភវាភ័យវាគិតច្រើនវារឿងនេះរឿងនេះរឿងកូនរឿងប្រពន្ធរឿងផ្ទះរឿងសំបីរឿង business រឿងហើយដល់ពេលវាអាញ៉ៃអាញ៉ៃពេកទៅវាធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងកើតជំងឺវាដូចជាក្កែះដាក់មកហូបអាញ៉ៃអាញ៉ៃឬក៏ហូបច្រើនពេកអញ្ចឹងទៅទៅ buffet អាងតែបងលុយឲ្យគេហើយកាយញាត់កាយញាត់អាហ្នឹងអាយុខ្លីវិញទេមិនវែងទេដើម្បីអាយុវែងបើសិនពេតគេប្រាប់ថាអាយុវែងវាតលតែហូបអាហារហ្នឹងល្មមហើយហូបអាហារហ្នឹងមានគុណភាពល្អទៅទៀតហើយអាសាអេកសាសាយហាត់ប្រាណទៅទៀតដូចគ្នានឹងផ្លូវចិត្តដែរមុននឹងយកអាហារឲ្យចិត្តហ្នឹងវាតលតែរើសដែរអាហារណារឿងណាដែលវានាំឲ្យចិត្តហ្នឹងវាចម្រើនរឿងណាដែលវានាំឲ្យចិត្តហ្នឹងរីករាយអន្សំរឿងល្អញ៉ៃរឿងល្អគិតរឿងល្អហើយធ្វើតែអំពើល្អអញ្ចឹងតែបើមើល Facebook វិញកុំសូវមើលអារឿងកັບចាក់អារឿងជេរបន្តិចគ្នានឹងពេកកុំសូវសៀកុំសូវខមមិនពេកហើយសំបីគិតម្នាក់ឯងហ្នឹងក៏ត្រូវតែគិតរឿងណាដែលវានាំឲ្យមានប្រយោជន៍ញោមស្រីថ្មផ្ដាំថាបើគិតទៅចេញមាសចេញប្រាក់ចាំគិតឲ្យច្រើនបើថាគិតទៅក្តៅក្រហាយកុំសូវគិតច្រើនពេក
ហើយមានស្មារតីនៅក្នុងធម៌លោកហៅសតិសតិនឹងយើងប្រែមកវិញថាស្មារតីស្មារតីនឹងនិយាយឲ្យស្រួលគឺថាតាមអង្គរៈតាមដានចិត្តរបស់យើងតែពេលណាចិត្តយើងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយស្មុគស្មាញចិត្តហ្នឹងអូចិត្តឡើងដើរផ្លូវខុសហើយវាហាក់ដូចជាថាតែយើងដឹកគូឲ្យវាស៊ីស្មៅអញ្ចឹងតាមភ្លឺស្រែអញ្ចឹងហើយអាគូហ្នឹងវាខូចណាតែយើងប្រហែលវាទៅស៊ីស្រូវគេសងខាងផ្លូវហ្នឹងណាអញ្ចឹងម្ចាស់ហ្នឹងតែពេលវាទាញវាទៅស៊ីស្រូវគេត្រូវទាញខ្សែហ្នឹងមកអាស្មារតីហ្នឹងទាញចិត្តហ្នឹងណាកុំទៅស៊ីស្រូវគេហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបើរឿងណាមិនទាន់មកដល់ទេកុំសើបង្កើតរឿងអត់ទាន់ដល់ហ្នឹងឲ្យមកបន្លាចចិត្តខ្លួនឯងអឺធ្វើការណាដែលត្រូវធ្វើថ្ងៃហ្នឹងធ្វើឲ្យហើយស្អែកឡើងជួបរឿងល្អក្តីរឿងមិនល្អក្តីហ៊ានទទួលញញឹមរស់រាយថាជីវិតវាយ៉ាងណាវាមានរឿងល្អខ្លះមិនល្អខ្លះហើយយើងក៏មិនសូវកាត់ទុកដែរអរគុណច្រើនមនុស្សភាកច្រើនណាស់អូថ្មធ្លាប់ជួបនឹងតែងតែត្អូញថាពិបាកចិត្តណាស្មុគស្មាញណាស់ថាជីវិតហ្នឹងវាអញ្ចឹងវាមានរឿងត្រូវពិបាកចិត្តវាមានរឿងត្រូវស្មុគស្មាញប៉ុន្តែយើងអាចជ្រើសរើសបានបើទោះជារឿងហ្នឹងកើតឡើងអាចធ្វើឲ្យយើងស្មុគស្មាញអាចធ្វើឲ្យយើងពិបាកចិត្តហើយថាធ្វើម៉េចដើម្បីកុំឲ្យស្មុគស្មាញកុំឲ្យពិបាកចិត្តពីព្រោះអាពិបាកហ្នឹងមានន័យថាចិត្តហ្នឹងវាឈឺយ៉ាងណាអាចិត្តហ្នឹងពិបាកហ្នឹងដោយសារវាមានមេរោគចិត្តមេរោគចិត្តហ្នឹងវាមានល្វើល្វាយវាមានខឹងវាមានចំណែនវាមានស្អប់វាមានស្ដាយក្រោយវាមានភ័យវាមានព្រួយវាមានបារម្ភអីវាច្បោកច្បល់ពេកបើឧទាហរណ៍ថាបើយើងហូបមកហូបច្បោកច្បល់ពេកក្ពះយើងក៏វាខូចដែរយ៉ាងណាចិត្តរបស់យើងតែយើងគិតច្បោកច្បល់ស្មុគស្មាញមិនដាច់ស្រែកសង្ស័យលេចកើតគិតមិនលុះណាដល់អញ្ចឹងវាវល់នៅនឹងភាសាឥឡូវហ្នឹងគេហៅវល់នៅនឹងអញ្ចឹងវាតល់ថារឿងណាដែលវាហួសទៅហើយដោះលែងវាទៅប្រឡែងវាទៅឲ្យវាទៅនៅអតីតកាលទៅហើយរឿងណាដែលវាមិនទាន់មកដល់ទេកុំទៅបង្កើតព្រាយបិសាចខ្មោចមកបន្លាចចិត្តខ្លួនឯងអីអាហ្នឹងរឿងមិនទាន់មកដល់ទេប៉ុន្តែមិនមែនបានន័យថាយើងមិនរៀបចំគម្រោងសម្រាប់អនាគតទេយើងរៀបចំហើយត្រូវធ្វើនេះធ្វើនេះត្រូវបើក business នេះត្រូវជួបអ្នកនេះយើងរៀបចំពីថ្ងៃហ្នឹងទៅប៉ុន្តែបើថាទៅថ្ងៃមុខនឹងវាមានរឿងអីផ្លាស់ប្ដូរទៅគឺយើងមិនຕົកសេចមិនប្របាក់ចិត្តនឹងរឿងដែលវាផ្លាស់ប្ដូរនឹងដែរធម្មតាធម្មជាតិវាត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរអញ្ចឹងអញ្ចឹងក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះរក្សាចិត្តឲ្យបានល្អកុំឲ្យច្នែនកុំឲ្យខឹងកុំឲ្យស្អប់ត្រូវឆ្កឹះអាមេរោគនឹងចេញទើបចិត្តនឹងវាមិនប្របាក់ទើបចិត្តនឹងវាមិនស្មុគស្មាញដកអាមេរោគចំណែនស្អប់ខឹងស្ដាយក្រោយស្មុកស្មាញនឹងដកវាចេញទៅដាក់ចូលមកវិញភាពស្រស់ស្រាយរស់រាយរាក់ទាក់ញញឹមផ្ដល់សេចក្ដីសុខដល់អ្នកតន្ត្រីតិចតិជុំអត់មានចិត្តខឹងចិត្តចំណែនចិត្តស្អប់ទេដាក់អានោះចូលមកវិញទៅចិត្តនឹងវាតិចហើយប៉ិនមនុស្សយើងនឹងវាល្ងងវាល្ងងទៅវាសំពីងសំពងអាស្មុកអាស្មាញនឹងយកទៅតាមខ្លួនចេះតែស្រែកថាពិបាកណាស់ហើយថាមិនពិបាកបើយើងយកមេរោគពិបាកមកជាមួយយើងហ្នឹងអញ្ចឹងវាតោះថាយើងព្យាយាមដកអានឹងចេញហើយដាក់រឿងល្អល្អចូលគូក្បាលយើងនេះមិនមែនជាធុងសម្រាប់ដាក់រឿងស្មុកស្មាញទេគូក្បាលហ្នឹងវាជាជើងពៀនមាសហើយយើងគួរតែដាក់មាសដាក់ពេជ្រចេះបានត្រូវមិនគួរដាក់សម្រាមសម្រោចនៅលើគូក្បាលយើងចឹងទេអានឹងទើបយើងមិនសូវមានទុកមិនសូវបាក់ចិត្តអរគុណច្រើនខ្ញុំគណនាថាភាពចង់លើកយកប្រធានបទមួយដោយសាររឿងក្នុង Facebook នោះមានបងប្អូនយើងផ្ញើមកច្រើនណាស់ពីរឿងបញ្ហាក្នុងចិត្តនឹងវាស្មុគស្មាញវាពិបាកវារឿងរាវมันจับมันហើយហើយជាឲ្យខ្ញុំកណាអាត្មានឹងជួយដោះស្រាយហើយមានពេលខ្លះក៏ដោះប្រាប់ចឹងទៅប៉ុន្តែច្រើនពេកអាត្មាឆ្លើយមិនអស់ទេសូមអភ័យទោសផងអឺចឹងជីវិតនោះវាមានរឿងនាំឲ្យពិបាកចឹងច្រើន
Tục nó về miền bị bệnh hết về miền tục lời cái hai nâng tục lời chặt ai tục lời cái dương chi mình phật để trừ cắt kru thana rồi có miền bánh hà xin xin xảy khuyên ấy chẳng tờ ở nâng dương phẳng phêng xoay rô drop xâm bạch thu tia xâm bay bức đạo đã chẳng hào đạm sinh chạy đạm bấy đỏ sẽ kỷ tục lời cài nâng ngay bộ bút của áo dương phẳng hào drop đây một lần châu đó tục phải chân về tục phải cài thân bọn ở dương miền trọp sầm bát đảm bảy cũng ở với ba luôn hay ăn thể sọc sọc cà pi cà miền trọp này nghe này hay bữa nào rồi trọp bàn màu nóng cô đòi sẽ chật mình tự lụi mình tự chọn plan mình tự phơi bự biệt biển ở đất tây à nâng bàn trộm nâng bàn máu bị dương dương với sọc với ở miền nó mà kia cái đại cái hai ta kia cái đại cái hai tức cực kỳ rô rương dương tức cực dương vùng sợi bàn sọc đại ở đó tí pi lúc ai phô cái sọc phô cái sọc phải mà bình thường sọc chế phở phê trộm để rộp bàn máu này cũng giờ từ sợi nhì phật xì lập bài nhà nâng quyền nòm tục màu vinh các là miền lùi chờ bài cầm nịch miền xây miền nhì tới khu vực chua bài bạ cái này đại cả hai cái nông cụ xa miền trọp chờ miền kết dư nâng cụ mình sẽ bán sóc đáy mưa tới vô thạc cro đó với bạ bạ bì miền nông cụ tăng tay nha tới đây miền tí bay tiên nó bỏ ăn thật cầm áo chụp bẹ lùi kê và hai ạ nẹ nó sọc bờ ê nẹ rô xì khá cái đấy bờ cơ nà mình chụp bẹ lùi kê rô xì mạch cà chụp bẹ có chụp bẹ cho phần miền làm tập hiệp xong cái vinh cũng chạy lùi màu tình làm chi hè nâng cụ nạ nè chạy lùi màu uột kê ấy nâng nâng việc tục á nâng dương ai đến đây mùi tiết tư anh nẹ vài chạy sọc chứ nè vài chạy anh ấy thử công thư ấy khó cho bạp ấy chân tới vậy thử đó kì thử bạp kì kì thử bạp bình như được rồi cho bạp tùm loạp chạm đã cục đã chú vạ chân tới rồi có thể không thử tùm khăn kì mua mai kì dần ai anh kì nó cô vừa cà tục đài anh đã vậy chất sọc này nhưng đập bị đó sai tục lời cài ní bọn ơi rô trọp bằng to su đập bị ở mọi vị bà ba bên là bộ ban rô trọp mất thời chế phở thầm thờ chăm mai chăm ơi chăm côn buồn thực buồn thực tiền là đây chui xuống cung là đây anh ấy không chịu bẹt lôi kê bởi chịu bẹt thơ mê là tập hiệp xong cái vinh anh ấy không thử ấy khó chịu bạp ở có khó nông thô và này với mình bộ cót tham miên trọp hỏi việc bán sọc tế và ở miên bánh hà trợn với mình tục lời chân anh nâng bị bạ đọc chiên tục lời cài điện อันนี้วิมีนเมรูปมาปีกระอือันนึงเมรูปขนมอันเมรูปกระอือนี่อุดรธาเรื่องบัวมาอือได้ขายกิเจกิสไดโรสิขาดกิโรคเรื่องโรคราจะรุกใหญ่ดาวมีเยอะเลยหรือก็ทะยิงโจจัดมือหึง
cái chê cái cặp cái chạ cái bị chào cái này tới dương chlo mê ruột màu bị khèo màu dương dây ơi xua ta ní à rộm à vây để bị châu trong khu bà dương trong chặt dương nè anh nắng dương bây giờ bây giờ nãy dương rượu à rộm nó để về lọ lọ màu cùng sự bộ mô rừng đại hai rừng a à, cô đạch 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 chương hướng chi chê bà cháu cái hướng kì cặp chạ cái này nâng hơi mưa tôi vừa phay vừa salon vừa slow vừa tọ slot nóng chặt đó anh ta dừng rồi chế rơi chẳng mơ áp tập bọt cô rơi áp tập bọt ná vì miền bây giờ xa mẹ khu bà mơ video của video tẹt tôn nâng ca ọp rung chất cầm nứt chấm này chết đăng bờ vậy vì mơ rương vĩnh của rương để vừa ở dương miền mà đây cũng ở đời rương đặt cái bà rương mọi lồn nắng với tọ slot na pay và mồm ở khu cái bà nắng chlo mê ruột bì à rom nắng tớ là bây giờ bây giờ anh tích hay bởi mình bây giờ đấy bởi mình bây giờ cả tục cái bây giờ nâng ai nè nè cả tục à ai xa mày social media xa mày bây chạy của chia nâng mình được chết ta tam hướng chớn biết chặt nâng viên lên nâng luôn nó chặt nâng viên phía nâng Facebook phía nâng YouTube à ai chẳng về khai thì chỉ chất hôm lại không miền chất nó vợ miền tẻ nơi dừng dừng đa nơi dù nâng YouTube đa nơi nâng Facebook ai hay đa bê tẻ kê tôi cũng kì chê bà cháu này đó ai nếu mà cái đại gà hài là đấy bây giờ tình là tẻ kê mình lưu rồi từ mưa nó có mưa rương lá đã về miền bây giờ xa mẹ của các bà mưa gạt bọt ở bờ mưa ấy chẳng tay anh nắng rương à rộm bị khẳng cài màu mà dầm này bởi nè anh nè khẳng khăn nông anh nắng à thầy à khăn à chân này à cùng à vừa vui à smoke smile anh nâng ruột hàng khăn nông dương tại dương bà đạo ơi ơi anh nâng cụp cồn dương anh nâng khu thân ai anh nâng dạng ruột này รูขนองเนี่ยมูมาดาวหายเจ็ตุบเมียนคันเตยเมียนอัดทนดักปรุงปล่าทัดเมียนเจอัดเอาโยกยุลกิดปิจารณาเอาตัวจัดอังดักหรือท่านเนี่ยคลาสคนกิท่ากิสได้จังตัวอันจัดติดตัวซะนั่งmục sự ngộ đó mà ngay gì chẳng là mai sẽ đầy ai tí mê tha ai mà mặt tí nó tặng đi cả tục mà tích ấy chẳng là mà nó chặt dư nó vừa chặt hồng chảy vừa bà cha vừa vậy bị cô ấy cô để về miền tập bảy ấy chẳng còn là rồi ha tí cô việc nhẹ nhẹ nhò này việc siêu à việc chất nó việc việc ăn bay còn ta xây một pa nó việc có hai cả hai mà vợ mình còn cả pia sao chất nó việc này cần đá ngày đá ở trong một bộ che rô ria là còn là đào chụp bụp chương tích của
mua mai gọi một ngày thì ở họ và lâm là rô tu sạp khối mua mai tầm lâm chẳng ta đừng có tự đo cái lại nhưng tự cái bạc thuyền toàn nó mua mai với chất nó về tự tu rô cũng đã nâng đề rạch mong nhưng mà tôi là dưỡng đã bộ quan cà pì mà cũng sẽ bắt đầu ở mê rô nó về châu về nè khăn chân này đấy nè hay sao nắng sợ có rộng thì thừa chật nó với bị bại à với ai đấy bụng bạc lời cái chư trần của nó mà ai để nó mày và bạc chật đài ọt lôi trái và nắng dương tôi score lại thật được nó mày bạc chật đài với lại khác nó cũng miên tro miên ấy hay nó cũng bạc bạc với tôi là trẻ hiền trẻ pro mà lại đó rồi họ ta bờ dừng phẳng rồi tới vì miền smart phía bãi rồi bàn pi hồi mà khai dừng đây là chọn bàn chứ ngoài bàn pram rồi dừng ta rồi họ đã bày tụt tụt chi phía phẳng phẳng hai à chân dừng bằng prai đấy bằng hành sự mặt tập hiệp đập bay ở bẹ khai nâng lão nhưng tất bắt là cũng ở vừa đi cao túc cho mùi nâng à lập bỏ để ọt nâng khẳng phê riêng rì rì cho mùi nâng ở vầy để dường miền cũng ở mù mai đại cả hai cao túc cho mùi nâng à lập bỏ ọt nâng อันนั้นพิซซ่าเจ๊กเด็กค่ะสันดาวสันดาวนั่งเมียนอะไรแต่เชลเล่สันดาวนั่งเมียนอะไรท่าเมียนรีรีนึงสมัติเพียบได้ยืนถือบานให้นั่นแต่ปรังประต่อติดเตียงได้ให้วิตอลัดได้หนาอาเมรุขังขนมนั่งใจมีขนมจัดยื่นอุดหดับไพ่จ้ะโอ้ยภัยคลายเจภัยคลายโชภัยคลายโรซีคาดภัยภัยคลายกิจใจลุยเหมือนซองภัยคลายใดเมียนใสทำไมภัยคลายโกนเข้าภัยคลายบัดหลบบ่หลบโบช่างบุกว้าวไอ้แม้นั้นมันเอาไอ้กึศกาปีก็ได้ผังแผงกาปีจะสาวเป็นยูนายนอมจังตั้งบ้านเราเปล่าภัยนั่งไปนอนไม่กัดตกไปอย่างนั้นเว้ยแม่นเว้ยแม่มาสอกไอ้เบื่อทับภัยเต้แบบระบอกนั่งไปเหมือนบัดบองเต้อ่ะนั่งกูทับภัยอ่ะปัญหาเราไปภัยไปเมื่อการจีเรื่องกระได้กระหายครูนไอ้เขาจับดาวมือหึงเขาหาวอ่ะช่วงการเรื่องแมนแมนแตนมึงใจตาด่าเตียงเตียงเต้คือขังอันเป็นเรื่องไอ้สานั่งแต่การเรื่องแต่การปลุยจังแต่เว็บบอกโอนจะโดนมวยอ่ะนี่ภัยเห็นมันปลุยนั่งติดเว็บโลเว็บแจ๊ตติดโลเว็บจ่อแต่เป็นเรื่องว่าตอนเมาเอะปัญหาเมาจัดเว็บชกูดนั่งจัดเว็บลงงกนั่งเว็บประกาศเมาเปรย์เว็บสายมาประหลาดเยอะฉันอนาคตไงสายจำแต่ดอนนั่งอยู่บริเวณนั้นบริเวณล้อตัวเต้บริเวณมันล้อเต้เราเสียเต้ให้ย้ำเต้ให้ไงนั่งยังอยู่บริเวณไอ้เราเสียอยู่นั่งเต้ดอกบานบานนะสบายจัดนั่งบานนั่งบริเวณมูม้าก็เพิ่มนั่งบานไอ้เมาว่าอุตส่าห์ยังผังอ๋อหลับแต่เพียพยิ่งไอ้ที่ทราบว่าดอกเวียมใจอุตส่าห์เกาหงอบจังแล้วให้ยังที่ถ้าหมายยังตึกเบากับบาลเฉียงก็ได้เกาในรูมาไว้เนี่ยเรื่องกระทาโรซีขาดหายจังไงให้ถ้าหมายยังตึกจองก้อเราวิจารณ์ไม่ทำไมมันจะนั่งเดย์อ่านั่งไม่มันจังทำมองไปจัดนั่งวิลงงอ่านั่งจังมันไปบ่าจัดนั่งอ่ะ
bộ ăn hiền lẽ sao cứ tập đào bùm mồi nhọt sầm ram spia gì đấy chẳng thằng ấy hay mấy rừng ấy thợ bàn sọc à nó rừng sọc rừng tục nó bên nào lười dường chẳng hay dường ai tới bật tu côn chơi bật tu mê mê cục phiền nhom tơ riền cao tê mê mê cục ngày cục đau mê nhom liệt bài cho hai ô thể họ là chẳng thấy chưa bật tu mai bật tu ở bật tu này ná có bán đấy chứ chơi thật bật tu hết bán nó bị ban bị giàu vậy có ban là cái hài này này giống với tôi là hiện hiện lẹ là đó gương đã vừa hú thở hơi mình lo nó còn vừa hú thế chứ cũng sơ cai với một cái gì thắm cho nên là vậy mọi ngọ với chứ thực cai với một hạt từ tiết phi hướng ấy là mình cả đại với mình hướng ấy thắm mà mình soi với soi ra hướng năng á vừa thật nấc nó vừa cua tình nấc rương lo lo nấc rương na để nó mà dương bài rì rì nấc thọp phơm pơ lo nấc hướng ca phăng phê hiền sâu nấc hướng chế cổ rụp đăng côn bệ đa bơ lo để dưỡng bán thư ca nghe phẳng phê để dưỡng bán thư nực tư về sập bài thầy anh nó cua thành nực cài nên bữa nó không thô lục hay ạ bà rạ chê tình nà rồi có ạ bà rạ chê tình nà ai về anh thầy bởi chất dư nó mới trở thành lùng nguồn a lo lo nó nực mình sẽ khởi vì nực ta rồi cái ai hại nó nực khởi nè hai nó bà chết chứ tôi là riêng chẳng hay ăn miên bà ăn bà ăn nam mà chua dương bà nấy ăn miên muốn luộc sỏi tật hay sao bà bạch đấy với bạch một plate ấy chẳng tới có hỏi của người mau với chẳng tới anh nó miên bê là cả chẳng cùng smoke cùng smang cùng luôn không rương để nó mình và bà chặt nâng pê chứ bỏ vì cháu từ hở thư cài mấy chui nè cro đó của men lôi tình mì muốn đọc cái chun cha cha đó trường có muốn đọc cái rong chun nè và bà nè khó lắm biết đô à rò mà đô à đường một mai nè nè hái tám buôn với chia sát còn chẳng cái tham một bà chất cùng cùng nơi toxic nâng chanh tức khéo hạt pran hãy nâng chui nẹ đợt tầy tầy chui tới việc đồ à rõm để phải nông một bạn nâng kết hướng xê như vậy nhé kết hướng xê dưỡng với thu à nhưng cái nào mà biết cả bên nơi khó mấy nhôm pra ở tập chú xe màu buồn chất phứ thật đà cắt là lại đợt khó màu phải chà nó hơi thấy ná khai khó màu vậy chẳng nhôm còn phải hợp thật bật lấy của mọi khai khó màu sâu tư mọi ăn lô mà mình ấy thế vụt thù mê nìa thao thò mô mê nìa thao sang khô mê nìa thao nóng sốt lòng rút muộn này chạm đò lời nè tại đó nóng được thì dừng chưa chạy ra ố mọi lô ngay mà nó sâu tư vụt thù mê nìa thao thò mô mê nìa thao sang khô mê nìa thao đọc bê dương là sốt vì plech ạc lại khả màu ấy nó tờ đó chẳng với hủi tờ xua bà lấy nó bà cái đấy à mà đăng nó bà lấy bà cái mình bà cái đó vấn đề tam cũng buồn bè vật chia xa cái đấy tam cũng buồn bà xa xa cái đấy không bè mũi chất kết rương bàn là mùi thì dương bà đau tư lơ ấy à mùi tiết bị ô tôm tích bạc mà chẳng mà không cần nào phải được cái nhí màu cái này nó đối cái này cái thà không vật chi xác thì phải tập bộ bạn mà stress nâng cùng cùng đau mộng lần ở đau được khéo hơi chui cái cá người này được tay thưa nịch thưa đục tớ sợ bài chật vậy nhỉ hay cái thà bị chết thưa tiền chui sừng cua này được tay nó cứ thà stress nó bạt bạt tại mỏng hiền từ lọp chẳng tới bạt nhưng mà nơi khôn ông Phật Sa Sa Phật ông ở dương chết thừa tiền nè cái thà nơi Amrit cái thừa cả sức xa ra chiều muồi cái ao lôi mà phải là ao sa
sa ai miền chim rơ giờ tự tinh pizza hộp có bán giờ tự chui ông cà cây cò chui chui chuồn cây cò nó có bán này sa khá giờ tự tinh pizza sa khá giờ tự donate chui đã nẹt cây cò về dục lái cái hai tầng pi crom nó màu xua bình thì ta chọn đằng thật tá nẹ ná để miền chất bài du chiền hay nẹ để thừa tiền đấy tha sợ bài nực bên na sợ bài bên nâng nực bên na sợ bài bên nâng hay nẹ tình phi giá đấy chẳng anh đấy sợ bài plet chẳng tới khách cổ bát chẳng tới chẳng kịp tha nẹ để thừa tiền chờ đấy chất về sợ bài hay thừa khu các bà nâng hẹn xóa xé đời xa dương khơi nè đời tây nhìn nhầm ru rê rẻ tét dương của ru rê rẻ tét hay dương chạy tận nực thắng dương bàn phơm bờ lò ấy mùi chân tất chặt nắng việc đồ bây giờ hướng smoke smile mau thì dương là o vậy vì sao chạy cái tết nơi con ông khu các bà dương đấy khu các bà dương đấy tập về dương bà dương thừa tiền tới cái hai miền chiết endorphin chảy máu chẳng tức thưa ơi nó chờ rú rí sờ sai thưa ơi dương nhảy nhầm cả ở đây nâng à nâng cái hai endorphin hai ca thừa tiền nâng thưa ơi chiết endorphin nâng chảy máu chờn hai thưa ơi nâng đô bây giờ là bạn chất máu máu rỉ rỉ đô ở róm á hiểu không nào thưa thấy buồn một chia sáng đối chứ mình sẽ khóc vì bột sát sát nà mà nè chẳng thưa tiền nhảy nhâm ru rì rẹ tẹ chui sự cru nẹ đợt tay tinh ni tinh nụ ôi có mê như chẳng tắt vô hạt pram như thế của đô đà nè từ lại na hiện xa lá nó sẽ mấy bếp bê vô khổ tự ọp sọc chọn sắc ấy ô bì chìa nòm tự prey chẳng ta ở mơ khơi thòm mà chết mơ ấy chẳng biết đô hà rõm lên sẽ ọp sọc chọn sắc à chẳng sắc à thiên bọn nó việc thông về hết đó sai mình ở để cha na nè để nhà mấy sách chung cái này mà khi mình miền về cha ở thì xong mà phải tu phong vị cha ăn về hay là chẳng nó khởi nó chẳng thu vị đầu nó chỉ sờ rộp ta dừng bằng phải thay ra xa chất cầm nít lẹ bằng phép smoke smile và bạn chặt nâng cung với nâng cung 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 khăn cái của khăn mà ple tới bỏ cháu là cung cung ấy, ấy hiền ắt ao đó thường mà chế mình nữa mình miền khó chẳng khai bà đại ta phẳng ta con trai được con nẹt cầu một quả nâng bộ bà đại bàn ta ủ lo cái bàn cài prai việc sẽ bài chặt bên bờ đại tới vùng bán dưới mặt thật mạnh bờ bờ đại vùng bán vì ai thấy dưới không biết là tập bờ đại dưới không biết chậm này đằng đằng bờ đại kế kế không biết là bạn này sai gì mùi dưới hay kế mình chọn sạp dưới ai miền hạt phò nào mới hay bởi dưới từ mua mai đã hai gì mùi nâng mình nước đại dưới bờ đại vùng bán nữa vì miền này chỉ nói như là thà bà đã không bán nó vừa ọt lọ à mua mai đã cả hai chục mua à bà đã không bán nó vừa tóc xích của bà nên nè là phải nhà mà xây mẹ xây mẫu thà côn bà đã không bán vừa bấm plan vừa phơ bát đâu vừa phơ bát đi à nâng vì chẳng à sáng xa rồi vọt nó vừa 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 là chẳng bà đã à lấy phẳng ta không niêm chỉ mà đai không niêm chỉ bục không niêm chỉ mà cha cụ xa nó nay nôm ở off bị lập tập phía bơ hay bơ nay nôm với bán hay dương từ từ mạch dương từ tròn có đó việc đặt giải bằng hà năng tránh nè việc đó với mình tránh thế dương bậc cao rub riêng cai mà nuôi bán bên là bậc cao chất mà nuôi năng với mình bán thì chắc với tôi là hiện thổm khá là thằng năng hay dương chồng tự ô hành đầy tam dương mạch bán chặt kế về nơi không khuôn kế ở bị lạc tập hiệp đó hay sát lũ miền cắm chỉ bỏ khuôn bật tự tam cắm ở hai khi ông lạc tập hiệp khi ông bình năng à nó như thú dương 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 bà lén ta ta ốp khăn bởi dân chỉ ưu thật thật xa xa cố chứ dương
ao khắng à nó tiền đó đặt lại đầy đó nó hiện bề lên khá rồi chẳng chẳng cá tốt à bà này hay riêng nó mà bà nó chả nó rầm ở thế rồi si khát đây thử bạp tư cái xây lui mình xong tư gồm vọ vọ nó nâng tỏ hay à nâng sất tư chìa vì nhiên xa bà lòng này chỉ vật bà đo lào dưỡng hay bơ ai bơ dương con là vì nhiên xa chênh máu dùng lại vì nhiên xa ấy nó cá tục ha dương ọt khlăng dương ọt khlăng ai tại dương tại dương ọt khlăng vì nhiên xa chuồn ấy mình chỉ vật nó bị chuồn to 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 khnề mà vẫn là bởi dương miền sa mạc đấy dương khlăng dương dùn là miền bản nhà ở thời đó bơ con xa trẻ cần đặt chắc vì vắt vì ở miền tây vì nhiên xa bờ lòng gần đó anh nó xua sang ngay giờ nó chỉ vật nó bởi dương đăng làm pi rương ra này chỉ vật đó chỉ vật nó với miền khan với miền trên này với miền chu với miền prot với miền lo với miền nặc cọ với miền chư với miền chi với miền ọt lôi với miền miền lôi với miền kê tầm lang với miền kê tầm lẹ chẳng hay bởi dương đăng chẳng ấy đôi côn sa đầy trẻ cần đặt chữ ba chẳng với ọt pay á tết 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 hào á chỉ vật đó chẳng thế mấy chứ từ tua lắm bằng tất đọt xẻ đọt ban phần nãy giờ phần nắng á à nắng mà về thu hay bây giờ tu mê ruột tu phơn mau anh bọn nào có chui mà này vô vô cả chỉ như phơi chặt này ta hiện tu chẳng khi anh biết nha với to là hiện đã là đấy không tu với hơn đã là tự tâm màu nó prau đã tham ái chẳng ta anh đang thấy mình tham ái vậy mà mặt đã tham mà khóp chứ chỉ ngư mà hà ri du vậy ấy lấy tham mà khóp mà chia anh nó đó là phẳng phẳng sắc sao phải vô và thêm thiết anh nó ban việc thu chất à, về bị bả này chất nó về mê ruột nó mới cả tục cứ chất dương này chất đây về bản ọp rùm chất đây về miên mê ruột tăng thằng nông tăng thằng khéo nào em còn là phải tiếp cho rùm bản năng chắc khó khát gian na số một phải